Schatz voll gëttlecher Geheimnisser. Wanns du iwwer hiren Inhalt nodenks, wäerte sech d'Diere vun de Geheimnisser opmaachen. Déiwe Buerge Wierder, e Meeschterwierk vu mystescher Poesie, gouf 1858 am Irak geschriwwen. An déiwer Mediatioun laanscht dem Ufer vum Floss Tigris huet Bahá'u'lláh, Begrënner vum Bahá'í Glawen, iwwer déi éiweg Bezéiung tëscht Gott an dem Mënsch nogeduecht, iwwer de Sënn vum Liewen. An all d'Hënnernisser, déi virum Mënsch léien, op senge Wee zur geeschteger Perfektioun. Aus sou enger déiwer Kontemplatioun koum d'Inspiratioun fir eng erstaunlech Kollektioun vu kuerze Meditative Versen, an deene puer Zeile fënnt en eng Distillatioun vun deene geeschtege Urechten, déi zentral Kraaft hannert all de reliéisen Traditioun vun der Vergaangenheet duerstellen. Aus sou enger déiwer Kontemplatioun koum d'Inspiratioun fir eng erstaunlech Kollektioun vu kuerzen meditative Versen, an deene puer Zeile fënnt en eng Distillatioun vun deene richtege Urechten, déi zentral Kraaft hannert all de reliéisen Traditioune vun der Vergaangenheet duerstellen.